my role as president of the Kiwanis Club of San Nicolas for the 2022. Tempo a bula. Esey mi por bisa. Un aña pasa, mi ta contento cu bosonan por tabata cu nos y pa documenta e momentonan asina importante den e historia di nos club. Awe nochi nos ta marca 12 luna cu mi a sa di asumi e liderazgo di e club aki y awe mi ta pasa e batuta pa un presidente nobo pa Kiwanis Club of San Nicolas, señora Giandra de Cuba. Tin biaha e deseonan cu nos tin, ta hopi mas cu loke cu tempo ta duna. Pero mi ta sumamente satisfecho, Joshua, cu locual cu como club nos hunto a sa di logra. E tabata un esfuerso colectivo di cada miembro cu a contribui na e exito. Kisas bo no ta wak ami para den entrevistanan, pero hunto cu mi tin un grupo, un team di lidernan cu a sa di traha incansablemente pa ehecuta sin fin di proyectonan di impacto pa e desaroyo di nos hoben y muchanan di nos comunidad cu tanto nos ta stima. Y anochi aki a toca na mi persona e honor pa reconoce algun di e miembronan di nos club cu a sa di hasi actonan excepcional y duna nan e reconocimento debido cu nan ta merece. Mi tin tanto hendenan cu mi lo desea di duna danki, prome cu tur cos mi ta duna danki na e Todopoderoso, paso sin dje mi no ta nada. Na e tur honor y gloria, mi ta duna danki na mi famia, mi ta duna danki na mi casa, kendenan semper a sa di para mi tras y apoya mi. Mi ta duna danki na miembronan precioso, manera Joanette Brutal, kende a kere den mi, kende a sa di pusha mi dilanti, pa asina e motiva mi tambe pa por asumi locual cu ta e posicion di presidente. Y mi ta duna danki na cada un miembro di e club aki, cu a sa di apoya mi persona, kere den mi persona como un presidente y pa e oportunidad asina bunita di lidera e club y pa tur e esfuersonan cu nan a hasi, cu a pone cu Kiwanis Club di San Nicolas a sa di briya, manera un strea di speransa pa e comunidad di San Nicolas. Mi a cuminsa como mi ta un charter member di e club y inmediatamente mi a cuminsa como Director di Children and Youth Services y mi a hasi e posicion aki pa 2 aña y mei y despues di e posicion aki mi a siña, durante e posicion aki mi a siña diferente cos den area di liderazgo y awor cu nan mi ta bay pa e siguiente stap cu ta e presidencia, mi ta e siguiente stap di presidencia. Un parti importante ta structura, planificacion y otro ta pa nos ta hopi cerca di e muchanan. Pa nos ta importante pa ta cerca di e hobennan, pa asina nos por sa kico ta locual cu ta nan preocupacionnan, pa asina nos por crea proyectonan cu ta papia na nan preocupacionnan. Nos tin intencion di tin proyectonan mas grandi, un impacto mas grandi den nos comunidad. Desaroyo sostenibel ta algo importante pa mi. E importancia di famia, e seno familiar, nos kier inclui famia un tiki mas durante e aña aki. Y tambe innovacion. Kiwanis San Nicolas conoci pa un club cu ta traha di un forma hopi creativo y nos kier awor cu nan un tiki mas tecnologia tambe, avance diferente pa yuda nos como organisacion traha di un forma mas efectivo pa asina nos tin un impacto tambe mas grandi den nos comunidad.